Y den otro informe, awe ta un dia hopi special pa FAVI y tur su clientenan. Ya cu awe nan a celebra Dia di Concientisacion di e Garoti Blanco. Awe mainta nan a tene un celebracion na Linear Park y nos di Team G5 tambe tabata presente. E garoti blanco cu strepi cora ta forma parti di bida diario di esnan visualmente incapacita. Y FAVI kier pa e comunidad di Aruba bira mas consciente di con importante esaki ta. Awe ta Dia Internacional di e Garoti Blanco cu Strepi Cora, dia 5 di october. Internacionalmente esaki ta wordo, ja, celebra hunto cu e tur persona cu tin un of otro limitacion di bista. Na unda cu durante algun ora nos ta bay ta canando cu e clientenan pa asina nan ta visibel atrobe den comunidad. E ta e intencion cu manera tur aña nos pone atencion ariba e garoti blanco cu strepi cora, cu ta di suma importancia pa un persona cu tin limitacion di bista. Sin e obheto aki, sin e medio auxiliar aki, e personanan cu tin un limitacion no por mobilisa. Anto, p'esey, nos ta sumamente importante pa e comunidad na altura cu e garoti blanco ta y con e ta wordo usa. Personanan visualmente incapacita tambe ta miembro di trafico aki na Aruba, pero no ta tur automobilista ta tene cuenta cu esaki. Of sa kico mester hasi. Automobilistanan mester pone hopi bon atencion pa e garoti blanco aki, pasobra na momento cu un persona ciego kier bay crusa caminda, e tin cu hisa su garoti y esey ta un indicacion cu e ta cla pa crusa. E auto tin cu suppose para y dun'e e espacio e ora e pa e crusa. E ta indica tambe cu el a para, dor di un pito chikito y asina e sa cu e por crusa. Pues ta sumamente importante pa e automobilistanan y personanan cu ta mobilisando rond nos careteranan tambe, cu nan sa kico e uso di e garoti aki ta. E ta un guia y e ta un forma di duna nan e seguridad pa cana. FAVI ta pone enfasis cu ora bo ta un persona visualmente incapacita, mundo no a caba pa bo, sino cu mundo a cambia. Y pa e rason nan kier concientisa un y tur di esaki. Importancia di e dia aki ta cu asina aki nan e dia cu nos kier trece trobe na conocimento di nos poblacion, di nos comunidad, cu den e comunidad aki nan tin personanan cu no ta mira of cu ta mira limita. Anto cu e dia djawe ta dia di garoti internacionalmente, anto aki na Aruba nos tambe ta celebr'e. P'asina e chauffeurnan principalmente tene cuenta cu ora nan mira un persona cu garoti blanco, cu strepi cora, pa nan wak bon si e persona ei hisa su stok, kiermen cu e kier crusa. Dun'e un chance, dun'e un pito of algo asina, pa e sa cu e por crusa trankil. Y esey ta e importancia di e dia aki nan pa nos hasi e pueblo consciente cu no ta solamente hendenan cu bistanan bon ta biba aki na Aruba. FAVI tin alrededor di 260 pa 270 miembro registra, pero segun censo na Aruba tin un total di 3.105 persona visualmente incapacita. Pues, Ronnie, si bo mira un persona para ariba acera cu un garoti blanco strepi cora, paga tino y laga esakinan crusa. Sigur cu si, pone hopi atencion, Shonan.